Buijjó né bái, añárar solafira dekílo bái, Allar racímot lore bái. Buijjó né, guzoron hade, haré hoiyum bái dukkór hotá, dukkór hotá ecán círat hoibálla añárattú Allah bade kiyó nái. Aha, hás gorí bái, zobinottú bái, tuáñra modot gorí faribá de táile bái, tuáñrattú añára magi de bái, tuáñra tura mura Allah dile bái, añáralla tura modot gorí fane só bái. Allar hañsé añára házar házar tuáñralla dua foóñsaiyum bái. Hás gorí ene ze bóinnúaye añárattún modot sar, Play Store or modde bóinnúar górgan saiyúm añára. Gór dehón de ziya, e bóin íba yíanor modde táke de eriya. Hás gorí de asé bóin íbaye bicí dil cóñço gorí añárar tamám Ruáingar hañsé muútac óiye de, tinnúa sairgúa fua loi ar de asé ki bina hoó báñga góror modde zor foille zor fore de híndilla ekkán góror modde de asé bocóbac gorí ene e fuain eri no di ene de asé burá baf, biyarima baf, bafe foicá hamai no fare de yíanolla buli háftar modde dui tin mottó dhakthore loi za fore, ehóno dhakthore de yíanolla buli hás gorí onora tamám Ruáingar báiyaindor muúntu muútac óiye de hás gorí de asé onora kessú bóin íbare musáada goríballa. Tóile cúkuriya báiyain, ar aññí zudi cé modot gorí no faillé hom se hom bóin íbar zindigigán sai, bóin íbar sairgúa sairgúa cóñço fua zindigir uzu sai, añára de asé bóin íbare zettáran fari ettáran modot goijjúm, ar no fari de gile hom se hom bídiyo gán óile tó céar gorí di faijjúm falla. Aññí zudi cé sóiyi Ruáinga ói de gile. Ar incálla aññí tó sóiyi Ruáinga, already aññí sóiyi Ruáinga de surotoré aññí bóin íbar bídiyo gán uggúa céar mari diya. Tó cúkuriya, onora fottí ekzone céar mari do, mane ki Facebook, YouTube, ekká ekká, mane hár ekkán zagar modde bóin íbar sairgúa fua zindigi só, bóin íbar zindigi de giyói, bóin íbar zamai zehón biyarimma, hás gorí sairgúa fua zindigigán onora hon báiye basai faribá. Aññí de asé saiyúm incálla, ze honó báiyainottú konthák goittó mone lombor íbar modde onora konthák gorí faribá. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, aijja 26 tarík, 8 mac 2020, hás gorí buijbar din, añárar raikka forai dibi kemon mare. Hás gorí añárar bái Insaniyot TV channel or torfóttu alhamdulillah añára ekkán mani decíl bídiyo gorír. Añárar bóinor hálot ekkán hás gorí Nur Kamal báiyore buzáiballa sair. One zeddúr faro eddúr añárar bóinolla kessú báhi faro dóile behétor óibo. Hás gorí onore bicécca onore request, alhamdulillah, one rotton botton héndilla gorí fore modot goródde yían dekí bicí kúci laiggé. Hás gorí aijja añára mani decíl, sairgúa gura gura masum. Sairgúa asé bóinottún. Toi háite loite bicí tokolif mare aijja mani hé hotalla boriyóre háite loite bicí tokolif de yíanor sombonde loi hás gorí añárar bái Nur Kamal báire kessú añárar bóin hoitó sar, onora fúniyo buli ummid acá gorír. Toi bóin, onottú kene de, onor duk fodde añárar bái endilla hoi de ho. Há bái, ek háfta mane dui matta fore biyaram. Bafo, tán hoilé bái, kengói sairgúa mura fua loiyóre háilla dóla tula buru aiccé hoilé ar zonottú soil ducé rudar guri aní. Héngori hái de bái, bicí duk gorer bái. Gór bari duk gorer, duk gorer hone hoór bái, háite loite duk gorer bái. Fuain loiyóre bái. Allaye rahmot gorí tuáñra tura modot gorí bái, yián ekká Allar hañsé neki faiba tuáñra. Ottú fua howá asé, sairgúa asé? Sairgúa asé bái, sairgúa asé. Ar uggúa hoçé? Dudor fua gúm giyé de. Toi mani decíl, tuñí háite loite tokolifot, mani decíl añárar bái endilla zindigi bidecór zobinot asé, ítarare buzót diri. Toi hás gorí ore mani decíl añárar bái endilla rotton fotton incálla ekká dua goríba. Incálla añára mani zeddúr fari eddúr kucíc goijjúm. Hás gorí bái, zobinottú bái, tuáñra modot gorí faribá de táile bái, tuáñrattú añára magi de bái, tuáñra tura mura Allah dile bái, añáralla tura modot gorí fane só bái. Allar hañsé añára házar házar tuáñralla dua foóñsaiyum bái. Ji, incálla, hás gorí ore, añárar bóinor só hálot gór mettene báiya, toi mani decíl báñga sura, toi mani háite loite bicí tokolif mare, zindigi bidecór zobinor mazé asó báiyain. Aijja sairgúa mula bacca mani decíl sombonde loi háite loite bicí duk fadde yíanolla buli ore. Onora bái endilla mani decíl anan request goijjé, onora zeddúr faro héddur fúniba buli ummid acá gorí, hás gorí Nur Kamal bái one zeddúr faro héddur e bídiyo gán mare abas diyóre tuliba buli ummid acá goijjúm incálla. Toi cúkuriya, ar aññí óilom de onorar bái Muhammod Cáker, hás gorí onorar rotton fotton alhamdulillah gorí for háimot hondilla gorí gora for yían gorí dede bútore. Toi onora lombor loiyóre contact goitté sailé Muhammod Cáker bái loi contact gorí fariba, 09252056733 lombor híba. Alhamdulillah, onora thík ekkán diyó, e thík ekkán yían hondilla sóbor loi bidiyor muúntu, komor muúntu aní di de, íba Muhammod Cáker. Onora zodi honó uggúa bái endilla zodi honíkiye kessú dito só, maiyafua íba só óite, Muhammod Cáker bái só óite, bidiyor muúntu aní sóbutor sáte ze bái diyé, híbare aní dim de ere bútor. Cúkuriya, jazakumullah. Hás gorí bóin dua goríba dire ne. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, bái. Cáker báiyor átot mani diyón hoilé Allar hókume añára faiyum Allah dile, incálla. Faibar acá óile asé, bái. Ar uggúar átot mani diyón hoilé, bái, faibar acá hoóde yían nái, bái. Acá hoóde yían nogoijjó. Cáker báiyor átot mani modot diba de yían, Cáker báiye añárar átot mani dibo de yían, bái. Faiyum de yían acá óile asé, bái. Alhamdulillah, tuñí